¿Ya? Pero harto rato, sin pestañear y en un puro punto. ¿Sí? Después de un rato, mira la vegetación que está al lado de la cascada. Igual lo intenté, no me salió. Pero la sabes, pero tiene que estar muy mirando la cascada. Es que aquí no sirve porque, por ejemplo, aquí hay un distractor. No, acá. Yo creo que me está agarrando mal el deseo. Claro. Perdão. Perdão.